Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamiuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Ipanalangin. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan nang mianganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapapangalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santa Mariang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apikarasnan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pengaku ra. King uli na naman Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Karing kakasal, kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jerome David, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jessa Joy De Leon, a manuknangan San Isidro, Bacolor, Pampanga, makatakdang kasal keng January 9, 2021, a maganap keng San Isidro Labrador Parish, San Isidro, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Iyabe taya naman pu ing kaladua na ning kekatamung kaparokya, i Candida Mercado, a minuna nang pepainawa king grasya na ning Gin Dios, a ngeni kasalukuyan yang makaburul keti king mortuaryo na ning parokya ning Mayap a Pastul. Pasibayu pu, mayap a abak pu kekongan. Pu king panalangin tamu, ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan de ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Lilia Layug, Rowena Serrano, Pina Mercado, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Eduardo and Frida Gomez, Zenaida Pagcu, Corazon Nicdao, Remio Soto, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Raul Goson, Noel Alex, Faith Colina, Rosita Laksamana, Mr. and Mrs. Remio Carreon, Lani Sanggalang, kambe ra pu ring karelang familia. Kapasalamatan da naman pu ri John and Tess Kasupanan king karelang 40th church wedding anniversary. Para king special intentions da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Rhea Cruz, Councilor Lucky Labung, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, kambe ra da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu naman pu king aldo kebaitan nang Rick Laksamana para king complete healing nang Alvi Yabot. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra di Ariel king kayang death anniversary, LB 40 days. Antimurin kari Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Rogelio, Romeo, Loreto, Tatang Mau, Francisco, Romeo, Raymundo, Lourdes, Francisco, Adelaido, Emeteria, Rita, Luis, Magdalena, Jose, Epifania, Anastasio, Teresa, Rafael, Apung Rico, Mercedes, Apolonia, Octavio, Juanita, Edwin, Janet, Alejandro, Josephine, Teofilo, Pascual, Gerardo, Nicolas, Iluminada, Rogelio, Venice, Jose, Aurea, Aidaluz, Reynaldo, Pedro, Elecita, Javier, at Virgilio. Anting metung a pamilya, talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Kaluguran kung kapatad, mititipun tamu ngeni anting metung a pamilya king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Kaniti pung kapagmasusyan, pagselebran taya ing kapiesta na ning Sagrada Familia. Inya pin pu agkatan da kayu kaniting misa, ing ganakan tala pu ring sari-sarili tamung pamilya, pati na pu retang agyang e tamu pu biological family, pero tinuring ta nang pamilya king kekatamung bie. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginu, Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka, king kekang ligaya. Ginung Jesucristo, bugtung Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, ikang makalukluk wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Uling ika mu Ikamu bukud ing Ginu, ikamu bukud ing kakatas-katasang Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, binie me king Anak mung Jesucristo ing pali na't kapanatagan ning metung a pamilya, kambe nang Maria at Jose karin king Nazaret. Bustan mung ing Anak mu makirake ya naman king bie ring sabla ming pamilyang Kristiana, at gawan de ing kekang iglesia metung a kapamisanan a nung nu ke mabiasang tanggap at sumaup king metung at metung anting galame na ning metung a pamilya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dimdam neng migsalitang Abram ing Ginu king kapamilatan nang metung a pamipatilip, ngana, E ka tatakut, Abram, aku ing kekang kambilan at maragul ing ablas a ibie ku keka. Dapot nganang Abram, O Ginung Dios, nanung ulaga ning ibie mu kanaku, nung sakaling mate ku alang anak, i Eliezer a tau Damasco, a panibalan ku king pibale-bale ku, yang pamanan ku. E mu ku pa pigkaluban anak, at ing pamanan ku, metung ya karing alipan ku. Kanita ngana ning Ginu keya, Aliwa i Eliezer, sarili meng anak ing maging talapagmana mu. Tiki ne i Abram lual ning tolda at ngana, Talanga ka at lumawe king banua, at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu. Migtiwala ya i Abram king Ginu, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. E ne kelingwan ning Ginu i Sara antimo ing sinabi na keya. Tiparan na itang pengaku na keya, bista man matua ne, milamnan ya at beit ne para king Abraham ing metung a anak a lalaki king takdang panaun a tildu ning Dios. Isaac ing pemalagyu nang Abraham keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king lagyu na. Sablang keyang depatan karing tau kekong sabian, magkanta kayu para king Ginu. Pagkanta yeng kapurian, ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu, bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginu. Pamintuan ye ing Ginu at ing sikanan na, ing pamagdulap king Ginu e yu sana kakalingwan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E yu la sana kakalingwan ding milagrung gewa ning Ginu at ding pisyag nang kayatulan. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E ne kakalingwan detman ing keyang kasunduan, ing pangaku na karing libu-libung lahi, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Uli na ning kasalpantayanan nang Abraham, Pemintuan na itang aus ning Dios keya. Minta ya king balen a pengaku nang ibie ning Dios keya. Likuan ne ing sarili nang balen, bista man e na balu itang pupuntalan na. Ing kasalpantayanan, ya namang mekapalyaring ibpa kang Abraham, bista man matua neng tutu, at ing mismung Sarang asawa na, e ne malyaring mikaanak. Penaligan nang Abraham king tuparan ning Dios ing keyang pangaku. Uli na niti, king metung mung tau, bista man iti alus mate ne mu, karin la lunto ring dakal a palipi, e kasing dakal da ring batuin king banua, at e mabilang-bilang antimo ing binutil balas king pasigan. Ing kasalpantayanan nang Abraham, ya naman ing mekayagyag keya, ba neng idaun bilang ain a durulukan i Isaac, keyang anak, kanitang sibukan ne ning Dios i Abraham. I Abraham ya iting pengakuan na ning Dios, makanyan man makasadya ya pa muring idaun ne ing bugtung nang anak bilang sakripisyu. Ing Dios ya ing sinabi na keya, king kapamilatan nang Isaac, tanggapan mu la ring maging palipi mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing panaun para tuparan da ri Jose at Maria itang yuyutus ning batas nang Moises, at gampanan da ing seremonya ning pamaglinis. Inya de la reng meko papunta Jerusalem ing anak, ba reng idaun king Ginu. Pablasang anti kanini ing makasulat king batas ning Ginu. Ing balang anak a lalaking pangane, kailangan yang mitagulaling king Ginu. Minta la naman karin balang makapidaun ain antimo ing yadua ning batas ning Ginu, kaparis a bati batu o kaya aduang pityun. Ngeni atin metung a matuang lalaking makatuknang Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Tau yang banal at atin takut king Dios. Panenayan nang datang ing pangapamatula ning Israel. Atiu kang Simeon ning Banal a Espiritu, at pepakilala na kaya ning Banal a Espiritu, king e ya mate anggang e ne akit ing Kristo ning Ginu. Pepaisip ning Banal a Espiritu kang Simeon ing munta ya king templo. Inyang ding pengari ning bingut a Jesus, dela re king templo barang gampanan para kaya ing adwa na ning batas, i Simeon kinua ne karing takde na ing bingut at pinuri ne ing Dios, ngana: Ngeni, Ginung sasakup king sabla, bustan mu neng painawang mipnung kapayapan ining kekang alipan antimo ing kekang pengaku. Uling karing sarili kung panimanman tengalan ku ing kaligtasan a kekang sidya para karing sablang tau. Metung a sulu ban ilantad me ing kekang dalan karing Hentil at ban munye dangal king kekang balen Israel. Ding pengari ning anak, mangapamulala la king sinabi nang Simeon tungkul kaya. I Simeon, binendisyunan na la at ngana kang Mariang ima ning anak, ing anak a iti telaga ne ning Dios king ikaragsa at king ikabangun ding dakal king Israel. Maging metung yang tanda a isakwil da ring tau, at ika man, mitaglusan ka pusu king lungkut a kasing taram ning metung a sundang, ban keta milantad la ring lihim a sisimpan da ring dakal karing karelang pusu. Atin mu naman metung a propetisa a matua nang bina, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, ning tribu nang Aser. 7 nong banuang miyuyutus ning asawa na bayu ya mebalu. 84 a banua ing milabas manibat kanitang mebalu ya. E ya bitasang mamako king templu aldo't bengi, susuyu ya king Dios, king pamagayunu at pamanalangin. Kanita mismung oras a daraun de ri Maria at Jose king templo i Jesus, linapit ya karela i Ana at pepasalamat ya king Dios at migsalita ya tungkul king anak, karetang sablang manenaya king pangakabus ning Jerusalem. Inyang agampanan da na ing sablang adwa ning batas ning Ginu, migbalik na la king balen da karin Nazaret, Galilea. Ing anak meragul ya at mesikan, kitmuan yang kabiasnan, at ing grasya ning Dios mamantabe kaya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Mayap a abak mu naman. Pwede yu pung paki-greet mayap a abak ding kekayung kasiping. Mayap a abak pu, Merry Christmas, nga yu pu king kasiping yu. Sige pu, uling Pasku pa pu. Mag-agree ko pu siguru nung kabang lalawen yu ku pu ngeni, siguru ing isipan yu pu, meyayat ya pu ing paring mataba, ne? Meyayat ya pu ing paring mataba. Pero lakwan ku na pu siguru kekayu ing desisyun nung mesanting ya naman pu ing paring mataba, ikayu na pung bala. Mesanting ya pu ing paring mataba? Mesanting ya pu? Ikayu pung sinabi, kaya naliwa pu yaku, sumbung da ko pu king paring mataba. Ali pu. At ne pung kasanting pangakalendaryu pu, ne? Ing kapiesta na pu ning Sagrada Familia. Maralas ya pung makalibutad king Pasku ampo king bayung banua. Yapin pu ining amanuan tamung Domingo na pu ning Oktaba na ning Pasku. I makapalub ya pu palagi, makalibutad ya palagi king Pasku ampo king bayung banua. Para kanaku pu, kaya ya makapalibutad, this is to remind ourselves. Para paganaka king kekatamung sarili, na nung atin tamu man pung peka-precious a kayamanan king kekatamung bie, aliwa naman pu ring kekatang bale, aliwa naman pu ring kekatamung sapatos, aliwa naman pu ing mamahalin tang bag, aliwa naman pu ing saken tamu, nung atin tamu man pung peka-precious a kayamanan, yapin pu ing kekatamung sariling pamilya. O yan pu ing papawaga na kekatamu ning kapiesta na pu ning Sagrada Familia. Yapin pu at ning kasanting. Kasi makapalibutad ya pu king panahun na pu ning pamamie regalu, ampo king panahun na pu ning pamagumpisang pasibayu. Nabalu tamu pu sana na ing pekamasanting a regalung tinggap tamu, na e ta pinili, na e ta seli, na pigkalub na pu ning Apung Ginu kekatamu, ila pin pu ding kanya-kanya tamu pung pamilya. Pero siguru, nung kutnan yu ku pu, nanung role na pu, nanung purpose na pu ning pamilya, ot kaya atin tang pamilya, ot kaya ing Apung Ginu, mibait ya king metung a pamilya, ot e nya kaya tinipa ibat banua, tinipa ya keti, ot kailangan na pa mu pung dumalan king tau, Kailangan na pang bumuktut Maria, kailangan na pa mung mikapamilyang Jesus. Bakit? Ot kailangan pu, nanu pu waring role na ning metung a pamilya? At o yan pu ing kekatamung pisabian king kekatamu pung homily. I think, my dear brothers and sisters, you will agree also with me nung sabian ku pung ing 2020, maka-stress ya, makapagal ya. Ninu mu pu ing e me-stress king 2020? Ala, itamu ngan pu apektadu kening 2020. Inumpisa ne pu ning pamamakbung na ning bulkan, miyayaliwa pung kalamidad ing dinatang kekatamu, mangasikan a bagyu ing dinatang kekatamu. Sabi da pin, appetizer la pa mu pu reni. Ing peka-main course, ing peka-main dish, ya pin ing pandemic. Ayarapan tamu pu ngeni, maka-stress ya, makapagal ya pu. Deni pin pung netizens tamu, dening kayanakan, ginawa na la pung hashtag kanining 2020. Nung apansinan ye pu itang hashtag na #Grabe2020. Balamu mu pu sasabian da, sobra na ka 2020. Siguru pu, nung magsalita ya mu pu ing banuang 2020, kaybat sabian na pu kekatamu, "May limang araw pa ako, may natitira pa akong mga araw, meron pa akong pasabog," ngana, itamu ngan pu siguru, mangabunsul ta na, mangabunsul ta na, uling sobra ya pung maka-stress, sobra yang makapagal ining kekatamu pung banuang denasan, ining banuang 2020. Inya pin pu ing panalangin tamu, of course, ing panalangin tamu, ya pin itang mayari na ngan sana ini. Pero siguru pu, nung atin tamang pare-parehung aduan ngeni, uling makapagal ne pin pu ining 2020, ing metung kareng aduan tamu, ya pin ing time out, break. Painawa ta pa, painawa ta pa, makapagal na ka 2020. Nung e pa mayari ini, agyang painawa mu man sana. Ibie mu kekami itang time out, itang break. Balamu mu pu kareng estudyante, potang kitnan la pu reng estudyante nung nanung paboritu dang subject, usually ing pakibat da pu, recess, break time, which is very true naman, kasi kekatamu pu, kekatamung tau, pane tamu pung mangailangan break, mangailangang time out. Atin ku pin pung kakilala, atne karakal utang, atne pung karakal utang, kaya ing motto na, ing metung kareng expression na, "Time out pa." Time out pa kareng babayaran, time out pa kareng isipan, time out pa kareng poprobleman. Itamu ngan pu, mangailangan tamung painawa. Mangailangan tamung break. Nung e pa mayari ini, agyang time out na pa, agyang break na pa. Meyakit pu ining realidad a ini anyang August, e wari? Anyang August pu, deng kekatamung frontliners, menyawad la pung break, menyawad lang time out. Bakit? Kasi kailangan da pung mag-strategize pasibayu. Kailangan da pung misip pasibayu nung nanung paralan ing gawan da. Anya naman pung kayari na ning Bagyung Ulysses, ninu pu ring minyad time out? Deng estudyante, deng mag-online classes. Minyad la pung time out. Time out pa kasi dakal kekaming mag-online class, miapektuan king Bagyung Ulysses. Agyang atyu kami mu king pibale-bale mi, time out pa. Break tamu pa. Makanyan pu ing kekatamung aduan, time out, break. King kekatamu pung ebanghelyu ngeni, atin mu rin pung menakit time out, menakit painawa. Ninu pu? I Simeon. E wari, ngana pu ning kekatamung ebanghelyu, i Simeon matua neng bina. Bakit? Kasi ing sinabi na pu ning Banal a Espiritu, e ya mate anggat e ne akakit ing Kristo. Ing Kristo, anggat e ne akakit ing mengabus. Anyang datang la pu ring Sagrada Familia, i Maria, ampong i Jose, ampong dadala deng bingut, anyang datang la king templo, dasnan de i Simeon. Anyang ikit na lang Simeon ding Sagrada Familia, bigla nang sinabi, "Ginu, bustan mu na kung painawa. Ginu, bustan mu na kung painawa." Nanu pung buri nang sabian nini? Na nung manintun tamu pung painawa, manakit tamu pu kareng sari-sarili tamung pamilya. O yan pu ing purpose na ning pamilya. O te yu mu pu pansinan, potang mumuli tamu pu, e wari, agyang makananu ya pu ka-stressful ing itsura na ning asawa mu, agyang makananu la pu kakulit deng anak yu, bandang tauli nung manakit tang painawa karing kekatamung sari-sariling pamilya, ale? Anyang minsan pin pu, kitnan ke pu ima ku, "Ma, nanu mu pung pekamasaya pu king kekayung bie? Kapilan yu mu pu asabi, "Ma, ngakung makanyan na masaya kayu pu king kekayung bie bilang ima, ngaku pung makanyan kang ima ku." Pota pung bayu ya pung rebonding buak yu pu, potang bayu ya pu ing kekayung bag, potang mekasali kayu pung bayung sandals, masaya kayu pu, Ma? O potang akakit ye pu king anak yu pu i Alden Richard, ngaku, masaya kayu pu, ngakung makanyan. I ima ku pu, ing pekibat na kanaku, "Ali," ngana. "Aliwa mu ita," nganang makanyan. O kapilan ko pu maging masaya, Ma, ngakung makanyan? Potang akakit da kong kumpletu. Potang akakit da kong kumpletu, potang abe-abe tamu, karin ku maging masaya, karin ku mipapainawa, karin ku mipapanatag. O te yu mu pu pansinan ding pengari, potang alalu pu ding karelang anak, e wari, maligagala, potang alalu pu ring karelang anak, maligagala. E ku mu pu balu nung maligagala, potang ding asawa da pu ilang ala. Siguru pu pasalamat la pa, potang alalu pu ding asawa da. Pero pansinan yu pu, kekatamu pu, potang kulang tamu, maligaga tamu. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, nung kukutnan yu ku pu ngeni, nanu pung purpose na ning metung a pamilya, ya pin pu ing pamagpainawa. Ing pamilya pu, ing Sagrada Pamilya, manatdanan ya pung kapainawan. Inya pin pu ngening kapiesta na pu ning Sagrada Pamilya, o yan pu sana ing kekatamung bakalan. Nandin pung datang ku keni, nanding datang ku keni pu, akit ke pu ing paring mataba, ya pung maymay, magkape ya pu. Anyang akit na ku, "Amo," nganang makanyan, ing minuna na pung sinabi kanaku, "Keni ka, painawa ka pa. Painawa ka pa, magkape ka pa, painawa ka pa." At kabang akakit da kayu pu ngeni, kaluguran kung kapatad, metung mu pu ing panamdaman ku. E wari, nung atatandanan yu pu, ikayung minunang migkupkup kanaku. Anak ku pa mu pung pari, kinupkup yu na ku pu. Anak ku pa mu pu, ka-ordain-ordain ku pu, ikayu nang migkupkup kanaku. Inya pin pu tinuring da na kayung pamilya. Inya pin pu kabang lalawen da kayu pu ngeni, aku pu mismu ing kanakung panamdaman, mipapainawa ku pu. Manyaman pu ing mipapainawa, ing Sagrada Pamilya, manatdanan yang kapainawan. At the end of the day, aliwa mu pu ring pamilya tamu, ilang pamilya tamu, itamu ngan pu, pamilya na katamu ning Apung Ginu. Inya pin pu sana, ing amun kekatamu, aliwa itang lakwas tayang gagawang mabayat ing bie na ning kapara tamung tau. Sana pu, king anggang binit tamu, king anggang agyu tamu, maging ta sanang lugar ning pipagpainawan. Sana ikatamu pung maging sangkan nung bakit agyang mabayat pu ing pagdalanan, potang abe-abe tamu, saup-saup tamu, maging mayan ing e gana-gana, uling pamilya tamu, pamilya na katamu ning Apung Ginu. Aliwa itang potang mikit-ikit tamu, lakwas ta pang papagal. Lakwas ta pang papagal. Inya pin pu lawen yu no mu pu ring kekayung kasiping. Sige pu. Sige pu, lawen yu pu ring kekayung kasiping. Nung itsura la pung makapagal ding kasiping yu pu. Sabian yu na mu pu king kekayung kasiping, "Balu mu," nga yu pung makanyan. Sige, sige, sabian yu pu, "Balu mu." Agyang mapagal ka itsura, milalako ku pagal keka. E ye pu yata maibug sabian, ne, makapagal ya pu itsura siguru ing kekayung kasiping. Pero o yan pu, ing amun na pu ning Sagrada Pamilya, itang potang atyu ta king pamilya tamu, biological ya man yan, o tinuring ta na lang kapamilya ding metung at metung, sana manatdanan da tamu din pung kapainawan. Kalupa na pung Jesus kang Simeon, anyang ikit de pu i Simeon, ngana pung Simeon, "Ginu, bustan mu na kung painawa, bustan mu na kung painawa." Ini pung 2020, makapagal ne. E ta ne pu lakwas gagawang makapagal. Sana maging sangkan tamu pu, bantang mipainawa la ring kaluguran tamu king bie. Nung anak ka, gawa kang paralan nung bakit mipainawa ya i tatang mu. Nung asawa ka, gawa kang paralan nung bakit milako ya pagal ing asawa mu. Nung kaluguran ka, gawa kang paralan nung bakit milako ya pagal ing kaluguran mu. Pare-parehu tamu pung mapagal na ngeni. Inya pin pu nung atin tamung aduan, itamu ngan pu, manaya tamung break. Time out pa. Nung ing 2020, sabian na kekatamu, "Hay, buhay, sana pu potang miraras tamu pu karing kekatamung pamilya, ing kekatamu pung asasabi, 'Ay, buhay.'" Imbis na pu ing sabian tamu, "Hay, buhay, makapagal ya ing bie," ing sabian tamu pu, "Ay, buhay, salamat, mabie ku pa. Salamat at didinan na ku pang bie ning Apung Ginu. Salamat at buhay ku pa, menibat king Apung Ginung buhay na buhay king kanakung bie." So, imbis na pu makapagal ya ing 2020, "Hay, buhay," potang akakit tala pu ring kekatamung kapamilya, ing asabi tamu pu, "Salamat, Panginoon, kasi ako ay buhay. Ako ay buhay." My dear brothers and sisters, ing kapiesta na pu ning Sagrada Pamilya, panagkat na kekatamu, manatdanan tamu pu sanang painawa karing kapara tamung tau. Amen. Talakad tamu pu ngeni. Sasalpantaya pu. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting kapiesta ning Sagrada Pamilya ning Nazaret, manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, anting metung a pamilya ring anak ning Dios. Nga tamung sumabi, pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king pamilya ning Dios, king Santa Iglesia, ban manatili nang paglualu ing kagalangan king bie, ing kabanalan ning kasal, at ing aus king katapatan at lugud, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing ima a kalupa nang Maria, a ating pusung mitmung lugud at espiritu ning kasuyuan, para karing ima a alang kupas lilingap karing karelang anak, at mituturu karelang kayapan a lub at tetagan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing tata a kalupa nang Jose, masipag, magsakripisyu, at susuyu king Dios, para karing pengaring misasadya karing karelang anak, ban maging malaya at responsable, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing miasawang mabibie antimong e mikikilala, ban atuklasan de ing metung at metung king kapibabatan, kapatawaran, at kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing anak, ban kabang daragul la, mikautang la lub karing karelang pengari, at pasalamatan da la. Para karing apu, ban ding anak at apu, saupan da la at luguran king karelang ketuan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para kekatamu ngang atyu keti a makatipun king Eukaristia, ban makirake tamu king bie na at malasakit ning balang metung anting maragul at mikakalugud a pamilya, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, i Jesus meragul ya king metung a makataung pamilya. Ituru ra kata sana ri Jose at Maria, at pabusdan ding dagul i Jesus karing kekatamung pusu, ban mabiasa tamung manatdanan kapaynawan karing kapamilya tamu at karing kaparatang tau. Uling ya ing kekatamung Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan me iting sakripisyu at king kapamilatan ding panalangin nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, at ing esposo nang i Jose, pisanmetungan mu sana ring kekaming pamilya king kapayapan at lugud. Iti aduan mi king lagyu nang Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Virgen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Virgen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino at i Pasiano ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, magpari, at ing kekang malugud a pamilya. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ibpa ming malugud, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Dios a mibait king metung a pamilya, ing Dios a manatdanan kapaynawan king mapagal tamung pusu. Ya ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Nung Pasko Katawan nang Kristo. Muna, si Maria yang ina, sangkul yang kay ganda, pinaghele sa kanta. Awit niya kay rikit, anghel doon sa langit, sa tamis na akit sumama, umawit. Pasko na, Pasko na, Pasko na. Sumabay, sumabay sa kanta ni Mariang ina, sa Niñong kay ganda. Mga tala at bituin, pati ihip hangin, nakisama na rin kay Mariang awitin. Ang buong kalangitan, pati na rin kalikasan, hango sa awitan ng unang Kapaskuhan. Pasko na, Pasko na, Pasko na. Sumabay, sumabay sa kanta ni Mariang ina, sa Niñong kay ganda. Kekayu pung kapatad ming atyu karing pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla. Ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Alang anggang Ibpa, pagnasan ming mibie-bie anti ri Jesus, Maria at Jose king kapayapan, kayabe mu at ning metung at metung, iti sanang pamakinabang pasiknangan na kaming marap karing kaligaligan ning bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa. Salamat pu, mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa. Salamat pu, mibait ya i Jesus. Salamat pu,